Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Absen hari ini Minggu 26 Maret 2023. Ki pusat mengabarkan jebaku tak panjer lor. Ket mau bar maghrib bar buka tak tinggal traweh tak panjer saiki tak endangi. Alhamdulillahirabbil alamin ma anak mulanang lah iwak mani lo ma. Sida lawuh iwak ras sida lawuh krupuk iki. Saangkatan lor. Wi wadre sak menembane iki oleh cakar lumut loro gede-gede tapi dibagi paringi mani lo. Sak mono gedine kuwi wadre kathah. Info-info sing minat merapat matur suwun. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini sudah masuk Senin teman-teman. Jadi hari ini Senin tanggal 27 Maret 2022. Info hari ini pusat mengabarkan panggah lor, topiknya panggah. Topik hari ini adalah mencari ikan di sungai. Jadi ini tadi alat saya untuk mencari ikan tradisional saya pasang, saya taruh sebelum pulang tidur tadi. Habis makan sahur, saat ini saya lihat tadi sudah saya angkat, tinggal kita cek videonya. Alhamdulillah dapat ikan yang lumayan. Jadi ini tadi sudah tak angkat, tinggal ambil HP saya rekam. Ini yo jenenge wong golek iwak kan yo urung mesti oleh iwak apik kabeh to lur. Kadang yo oleh cuyu, kadang yo oleh cakar lumut, kadang yo oleh wis pokoke disyukuri alhamdulillah. Lah itu dia. Alhamdulillah mak sidamis. Nah ini dia ikannya. Itu ada ikan hiasnya teman-teman. Ada ikan hias. Nggak tahu nanti hidup apa enggak itu. Ini satu kali angkatan itu yang kuning-kuning itu kan hias. Jadi ini sekali angkat dapat segini. Oke, info pusat mengabarkan sampai di sini dulu. Terima kasih dan salam sehat. Tetap di pinggir sungai teman-teman. Nah ini bawah sungai ini ada jembatan, ini gorong-gorong, jembatan pembuangan dari sawah. Dan ini sungai besarnya, induknya. Oke, salam sehat semuanya. Oh iya, satu lagi. Kadang saya itu heran dengan yang namanya manusia. Termasuk saya sendiri manusia. Manusia itu kadang, nah ini sudah dapat yang satu ini. Manusia itu kadang demi uang apapun dikorbankan, termasuk kesehatan. Ya, tidak kenal waktu, tidak kenal tempat. Kalau demi uang pasti apapun dikorbankan. Tapi termasuk kesehatan juga dikorbankan. Tapi, saya ulangi lagi, tapi kalau sudah sakit, apapun dikorbankan demi kesembuhan, mengejar sembuh. Termasuk uang, apapun, mengejar kesembuhan. Jadi, silahkan diambil kesimpulan sendiri teman-teman. Yang tak buat dasar itu di antara jaga 5 sebelum datangnya 5 adalah jaga sehat sebelum datangnya sakit. Oke, terima kasih. Salam sehat. See you.